amigos, les saludo su amiga Liz Luna Vlogs. El día de hoy nos trajimos a que conozcan otros lugares por acá. Nada más que está fuerte el sol. Espero que la estén pasando bien. Gracias por suscribirse a mi canal. Brian, me va Brian entrando. Dios mío. Brandon, miren por allá. Miren cómo mira por allá. Está el mar, hay un barco por allá. Vamos a ver por acá, a ver qué. Ahí va mi esposo comprando. Conozcan otros lugares que andamos aquí. Miren. Saluda a los amigos. ¿Ah? Venía durmiendo, Brandon. Miren. Y ahí hay unos barquitos. Está sucia el agua porque ayer llovió. Salud. Hola. Eddie. ¿Dónde está Eddie? Me va Brian, Brandon. Saludos amigos. Miren. Hasta por allá nos parqueamos nosotros, por allá. Este es de este lado y les voy a enseñar del otro lado, miren. Allá. Por allá. Vamos por acá de este lado. Saludos a los amigos. Hola amigos. Brando venía durmiendo, pues trae esa cara de pocos amigos. Y nos despertamos. Vente papi. Vente. Por allá están como las piscinas allá. Allá. Miren. Todo allá. Acá está más chiquito. Allá está más grande. Miren. Allá. Por allá.
para que conozcan por acá. Maryland, nosotros vivimos en Maryland. Ahí están unos barquitos, ahí está. Vente, papi. ¿Ah? Ahí se paga para que suba uno, ¿verdad? Sí. Hasta allá. Vente, papi. Por allá. Espero que la estén pasando bien con su familia, ya que nosotros aquí andamos en familia. Gracias por su apoyo, y si no se han suscrito a mi canal, espero que se suscriban, se les agradece su apoyo. Miren. Dile ahí a los amigos. Más amigos. Mándales besos. Ok, amigos, que tengan un feliz tarde, feliz fin de semana. Gracias por suscribirse a mi canal y nos vemos en el siguiente video. Bye.